Festivál Kafé Timor nu'udar eventu anuál ne'ebé sempre realiza kada tinan husi Asosiasaun Kafé Timor, ho objetivu atu promove kafé Timor ba mundu internasionál, no mós atu motiva to'os-na'in sira hodi badinas liután kuda kafé, no mós hasa'e koñesimentu to'os-na'in sira-nian kona-ba oinsá bele prodús kafé ho kualidade. Iha fulan Novembru tinan ne'e, Asosiasaun Kafé Timor realiza tan kompetisaun nasionál Aeropress, ne'ebé foka liu kona-ba oinsá atu hasa'e abilidade barista sira-nian, hodi bele hala'o sira-nia servisu nu'udar barista, no bainhira sira manán iha kompetisaun ne'e mak sira sei reprezenta nasaun Timor-Leste hodi bá kompete iha nasaun Koreia do Sul. Iha kompetisaun ne'e joven barak tebes ne'ebé mak reprezenta husi to'os-na'in sira, husi munisípiu no mós barista sira husi kafetaria sira iha Dili laran, ne'ebé ho entuziazmu hodi hatudu sira ida-idak nia skill kona-ba oinsá atu halo kafé ho sabór kualidade. Festivál Kafé Timor hanesan eventu anuál ne'ebé halo husi, organiza husi ACT rasik. Hahú kedas iha 2016. Objetivu atu halo festivál ne'e atu sai sasukat, sai sasukat ba ami-nia to'os-na'in sira ne'ebé prodús kafé. I tanba iha objetivu rasik kona festivál nian atu hatene kualidade kafé ne'ebé prodús husi to'os-na'in iha sa'e ka tun. Ida-ne'e mak ami halo festivál, iha festivál rasik iha kompetisaun kualidade kafé ba sira to'os-na'in rasik atu hatene sira-nia kualidade kafé kada tinan-tinan. Ida-ne'e atividade Aeropress, National Aeropress, ne'e ami halo ba dala haat durante ACT organiza. Tinan kotuk ami halo iha Rose and Balls, ne'e sai nasionál, depois sé mak menang ba nasionál, ami manda ba rai-li'ur hodi kompete World Aeropress Competition, ne'ebé halo Lisbon. Objetivu halo Aeropress tanba ami hakarak promove joven sira ne'ebé halo, gosta kafé, tanba ne'e la'ós ba de'it ema profisionál kafé, maibé juventude ne'ebé mak gosta hemu kafé bele tuir kompete ida-ne'e tanba Aeropress hanesan manual brewing ne'ebé fasil atu ema hotu-hotu bele uza, bele halo. Ne'e iha ami-nia lista ne'ebé sei rejistu la iha agrikultór, maibé hanesan ema individuál ne'ebé rejistu, ho balu iha coffee shop, balu mós hanesan barista, balu na'in ba coffee shop. Sira maioria husi Dili laran no balu iha mós distritu, hanesan ezemplu, iha mós Aileu ho Maubisse. Hanesan tinan kotuk ne'ebé ami halo national competition Aeropress, ami rejistu ona iha World Aeropress Competition. Tinan ida-ne'e sei halo iha Koreia do Sul. Ita karik sira menang, sira bele hetan mós iha, sai títulu hanesan vensedór ba nasionál nian, no depois mas ami sei manda ba Koreia do Sul para atu kompete, sai hanesan reprezentante Timor-Leste, hodi kompete ho nasaun seluk-seluk, tanba tinan ida-ne'e hetan 60 nasaun ne'ebé tuir iha Aeropress Competition, World Aeropress Competition, ita Timor mós inklui laran. Mensajen husi ami rasik katak ita tenke promove ita-nia kafé Timor. Hanesan ami husi parte setór privadu sira, iha mós governu, tanba ita hatene katak kafé mak hanesan ita-nia identidade nasaun nian. Ne'ebé liuhusi atividade ne'e ita mós dudu foin-sa'e sira atu bele hanesan koñese ita liután ita-nia kafé liuhusi maneira oioin, hanesan ami dehan, iha festivál, iha mós Aeropress, iha atividade oioin ne'ebé ami halo relata ho kafé Timor, atu ita-nia joven sira mós iha inisiativa atu promove no hanesan orgullu ba ita-nia kafé Timor rasik. Joven sira ne'ebé mak partisipa iha kompetisaun ne'e kontente tebes, tanba sira bele hetan oportunidade hodi bele partisipa iha kompetisaun ne'e, hodi bele eleva sira-nia koñesimentu iha área barista nian, nune'e sira bele aplika fali iha sira-nia fatin servisu. Ha'u sente oportunidade ne'e tanba hanesan ami servisu iha kafé, entaun ami mós sai hanesan membru ba iha Asosiasaun Kafé Timor, entaun iha ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak mai ami tanba bele hetan informasaun hodi ba iha kompete ba ida-ne'e. I no mós hetan suporta tebes husi NGO balun hanesan Sea Foundation ne'ebé loke odamatan atu halo kompetisaun ida-ne'e iha Timor. Sente ida-ne'e atu hasa'e ami-nia abilidade, atu hasa'e ami-nia abilidade liuliu iha área kafé nian, tanba dala barak liu ke ami servisu hanesan barista iha bar, maibé ami la iha oportunidade atu fahe ami-nia skills. Entaun hosi kompetisaun ida-ne'e fó tebes oportunidade ne'ebé kapás mai ami para ami bele hatudu ami-nia skill ne'ebé mak iha públiku, iha mundu katak ami bele halo kafé ne'ebé di'ak ba iha reprezenta Timor-Leste. Ha'u sente kompetisaun ida-ne'e di'ak tebetebes, ha'u enkoraja joven timoroan sira ne'ebé maka iha abilidade iha kafé, karik seidauk bele prontu atu halo kompetisaun, bele prepara ita-boot sira-nia an, se iha oportunidade karik ita-boot bele mai aplika, atu nune'e hatudu ita-boot nia abilidade, katak ita mós bele. Mensajen hakarak liuliu ba young Timor-Leste or sé de'it maka as a coffee lovers ka sai hanesan barista, labele ta'uk atu halo kompetisaun, tanba dala ruma ita-boot halo kafé di'ak, maibé ita-boot sempre iha kotuk karik, iha bar nia kotuk karik, loron ida sai confidence atu hatudu ita-boot nia abilidade iha kompetisaun. Kompetisaun ida-ne'e ba dala haat ona. Agora ida-ne'e ba dala haat, sente kontente loos, tanba ha'u mós bele partisipa iha eventu Aeropress ida-ne'e. Eventu ida-ne'e importante loos ba kolega barista sira hotu, inklui ami hotu ne'ebé servisu hanesan barista. Oinsá para ami atu bele hatudu ami-nia koñesimentu, ami-nia skill, ami-nia kapasidade ba iha oinsá atu bele halo kafé Aeropress. Tanba Aeropress la hanesan ho kafé sira seluk, la hanesan ho kafé espresso, kafé ho susubeen sira seluk. Maibé Aeropress ne'e betul-betul barista sira tenke fera ulun oinsá para atu kria ninia reseita rasik ba iha kompetisaun ida-ne'e. Iha kompetisaun ida-ne'e ha'u aprende oinsá para atu bele buka reseita ne'ebé ke ha'u kria rasik para ha'u bele uza iha kompetisaun ida-ne'e. Entaun, durante loron tolu, wainhira ami simu sampel iha Asosiasaun Kafé Timor, ACT, entaun ba ema ida-idak tenke kria nia reseita rasik. Entaun, durante ne'e loron tolu, ha'u ho kolega sira, ami ida-idak prepara ida-idak ninia reseita hodi bele tuir iha kompetisaun ida-ne'e. Mensajen ba kolega sira hotu ne'ebé ke servisu hanesan mós ha'u, hanesan mós iha barista, tinan ida-ne'e diferente loos, tinan ne'e diferente tanba iha joven barak partisipa. Tinan kotuk liubá la to'o 30, maibé tinan ida-ne'e liu ona, kuaze 48, 49 pessoas mak tuir, ida-ne'e di'ak loos. Ha'u espera katak iha tinan oin sei bele liután husi ida-ne'e, no joven barak bele rejistu, bele haree iha pájina ACT nian, Asosiasaun Kafé Timor, para hotu-hotu bele mai kompete. Ida-ne'e para ita bele hatudu ita-nia koñesimentu ba iha área kafé nian, katak Timor mós iha barista ne'ebé ke kualidade barak, ne'ebé ke iha kualidade barak atu kompete iha ida-ne'e. Liuhusi Festivál Kafé Timor, bele promove kafé Timor-Leste nian iha nivel nasionál no internasionál, hodi aumenta kualidade produsaun no komersializasaun, inklui mós hamoris ekonomia lokál.